Izo ncanco za coronavirusi zashikanywe mu Burundi igenekerezo rya 14 Gitugutu, zitanzwe n'igihugu c'Ubushinwa ku gihugu c'Uburundi, ziri mu bwoko bwa Sinovac, nk'uko vyashikirijwe n'umushikiranganji w'amagara y'abantu, muganga Tade Ndikumana. Ngo ukeneye urwo rucanco ni ku buntu, bikaba bisabwa ko yiyandikisha, umuntu akaba arutegwa kabiri. Uzobikenera azoza yiyandikishe kugira ngo tumenye ababa bakeneye izo ncanco. Mwabonye ko zibikwa ahantu hameze neza. Ntivyokumvikana yo tuciye tuzijana ahariho hose turondeza bipimisha, kuko zitezwa kubikwa neza. Uretse kwiyandikisha kugira tumenye abazikeneye, tuzomusaba yuko asinya rwa rupapuro nk'uko ishyirahamwe mpuzamakungu OMS risaba yuko aruronsa atagahato. Ivyo biheze, azoheza yipimishe, turabe ko atanduye. Yaranduye, tumuhe umuti, hanyuma atanduye aheze aronswe urucanco. Umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi nawe amenyesha ko izo ncanco zihari, umuntu akazogwiteza ku gushaka kwiwe. Twararonse incanco nyinshi kuva tukiri abana, turaronka incanco zitari nke, turaheza turakingirwa. Ariko ikibazo urucanco rwa korona rwagize mu isi nzima nuko rwaje gihutihuti, hanyuma abahinga bene kurukora ntibaronka umwanya wo kugira ngo bamenye ingaruka mbi rushobora gutera. Ni nayo mpamvu iyo hageze ku izo ncanco zigugwa n'ibihugu canke zakigwa n'ibihugu, abakoze izo ncanco basaba yuko ivyo bihugu bibanza kubasinyira urupapuro rw'uko nihagira ingaruka mbi k'urwo rucanco batazoza kubaza abakoze izo ncanco. Ni nayo mpamvu mwumva ngo hari urupapuro rubanza gusinywa rwo kwiyemeza yuko urwo rucanco urwakiriye uko ruri, nihagira ikibazo uzovyimenyera wewe nyene. Ni nayo mpamvu kandi mwumva n'uzoja kwicandagisha wese ku gushaka kwiwe, hariho urupapuro rwo kwiyemeza yuko yicandagije ku gushaka kwiwe, nihagira ikibazo naho nyene azimenya. Niko twovyita. Biragoye kugira ngo wimenye, kuko niwagira ingorane ntikizobuza ko umuryango ukuvuza, ntikizobuza ko na leta ikora ivyo ishoboye. Mugabo mu gihe tutazi izo ngaruka mbi, biragoye kugira ngo leta imenye n'ico yokora n'ico yotegekanya. Mugabo turafise umugambi wa leta watumye bigaragara yuko mu gihugu cacu twawukurikije ukatugirira akamaro gusumvya. Ni wa mugambi wa "Ndakira, sinandura kandi sinanduza coronavirus". Indongozi zitandukanye z'igihugu rero ntizihengeshanya guhamagarira Abarundi muri rusangi kubandanya bakurikiza ingingo zose zafashwe zo kwikingira ikiza ca coronavirus.